zochitika ndi zikuchitika m'Malawi muno. Apa tikupasirani nkhani mwatsatanetsatane pa wailesi ya Times. Tatiye timve kuti kwagwanji kunjako mtsiku la lero. Milandu lakana pempho loti chisankho cha phungu wa dera la Lilongwe City Ngwenya chichitikenso. Anthu ndi magulu okhudzidwa akupitiriza kupereka maganizo osiyana pa nkhani ya thumba la ndalama zachitukuko la CDF. Ndipo mulipotera athu lapadera McDonald Tom akulondoloza mmene ntchito yogwiritsira ntchito matabuleti ikuthandizira maphunziro a ana a standard 1 mpaka na 4. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Athu yoyamba bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lakana pempho la oyimira chipani cha Democratic Progressive ndi UTM amene amafuna kuti bwaloli ligamule kuti chisankho cha phungu wa dera la Lilongwe City Ngwenya mu mzindawo sichidachitike. Awiriwa omwe ndi a Edward Mvoliwa a chipani cha DPP ndi a Loveness Gondwe a chipani cha UTM amafunanso kuti bwaloli lilamule bungwe loyendetsa chisankho la MEC kuti lichitenso chisankhochi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Odandaulawa adauza bwaloli kuti pa chisankhochi padali zotsamwitsa zambiri, kuphatikizapo kuti padali mabokosi omasula onyamulira mavoti, kudali zipolowe pa chisankhocho, komanso kuti amene adapambana pa chisankhocho anasetembo adakondweredwa pamene adali ndoyang'anira chisankho ambiri kusiyana ndi momwe malamulo amanenera. Anthuwa anati izi zidasokoneza chisankhocho ndipo kudali kuyenera kuti chisankho chichitikenso. Koma popereka chigamulo chake mu mzinda wa Lilongwe, wogamula milandu amzonde mvula wati odandaulawa sanabweretsa umboni okwanira kuti mderalo muchitikenso chisankho, ndipo bungwe la MEC lidathana ndi madandaulo a anthuwa lisadaulutse zotsatira za chisankhocho. Amvula anati mwa zina anthuwa amayenera kubweretsa umboni wakanema ovomerezeka ndi malamulo a dziko lino kuti aonetse momwe zina mwa zifukwa zimene iwo amafotokoza zidakhalira. Achimwemwe Sikwese ndi woyimira odandaulawa. Apota angowerenga tikalekala ni nthawi kuiona perfected judgment yoti yalembedwa kuno bwino tiunika ndi titenga tikale pansi ndi ma petition odandaula amene amadandaula Dr. Mvoliwa ndi Loveness Gondwe tikakhala pansi titenga ndondomeko yoyenera malinga ndi malamulo amene amakonzera. Bungwe la MEC lidati woyimira chipani cha MCP pa chisankhochi anasetembo ndi amene adapambana, ndipo watsatirawo adali Mvoliwa ndi Gondwe. Bungwe la Women Lawyers Association of Malawi laphunzitsa amayi oyimira anthu pa milandu za malamulo komanso ukadaulo wa milandu ya mbanja. Oweruza milandu ya mtunduwu ku bwalo lalikulu a Jane Kaira wati maphunzirowa akonzekeretsa amayiwa kupereka thandizo loyenera pa milandu. Veronica Kafumphe ali ndi zambiri. Malinga ndi mmodzi wa akuluakulu a bungweli Hazel Miseleni, maphunzirowa anakonzedwa kuti alimbikitse kufanana pakati pa amuna ndi akazi mabwalo a milandu. Choncho amapereka zoyenera komanso malamulo onse ofunika kuti athe kuyendetsa bwino milandu yovuta ya m'mabanja. Zathu amapanga milandu yokhudza zinthu za mbanja kwambiri. Ndipo pa chifukwa chimene chichi tinachiona kuti mwina ndichofunikira kuti tonse tikhale pamodzi, tiphunzirenso ngati tabwerera ku skulu kuti makesa wati mayendesa bwanji, komanso tipeze njira zingapo oti tiuzane njira zomwe tingapange kuti tikhale ngati tikupitisa maufulu azimayi mbanja patsogolo. Poyankhula pa maphunzirowa, oweruza milandu ku bwalo lalikulu la High Court ku gawo loona za mabanja ndi katundu a Jane Kaira anatsindika kuti mpofunika kuti maloya adzikonzekera bwino ndi kumvetsetsa bwino malamulo komanso kukhala ndi umboni okwanira othandiza anthu amene akuwayimira. Akaira ananenanso kuti malamulo amapereka njira zambiri zothandizira maloya, choncho pamafunika kulimbikira kuti apeze njira zoyenerazo zothetsera milandu. Ndikuti iwo aziwerenga malamulo kuti akamabwera ku court ku mabwalo aweruza asamachule ndime imene sikukhudzana ndi nkhani imene abweretsa. Ngati wakufuna za divorce adziwe kuti divorce iyi ikukhudzana ndi gawo ili la malamulo. Ngati akufuna nkhani za katundu adziwenso kuti pamene pakukamba nkhani za katundu ndi apa. Komanso ngati akufuna kukhala ndi nkhani yakuti ana akhala ndi ndani ndipo azasamala ndani adziwe kuti malamulo amene akukhudzana ndi nkhani zimenezo ndi achi. Kuti wakabwera ku court zisakhale zovuta ife kuwathandiza mwachangu komanso mwa ukadaulo.
ndipo mmodzi mwa maloya omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa a Vitumbiko Phiri ayamikira maphunzirowa ndi kuti awathandiza kupititsa patsogolo ufulu wa amayi komanso kukwaniritsa kusasiyanitsa pakati pa amuna ndi akazi m'mabwalo a milandu chifukwa tsopano adziwa momwe angachitire ndi milandu kudzera mukonzekera bwino. Zakuti nkhani zokhudzana maufulu a azimayi zimatulusa zinthu ma-issues angapo osiyanasiyana ndipo zimafunika kuti malamulo aja tizamvetsesa bwinobwino tikamapita ku court ndi makesi awo aja kuti tizayendesa bwinobwino. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yati nkhani yokhudza thumba la ndalama zachitukuko la CDF ikuyenera ifotokozedwe bwino popewa kusamvana pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala. Phiri anena izi pa msonkhano wa akuluakulu a makhansolo pa zam'mene agwirire ntchito mu zaka zisanu zikudzazi. Mercy Matonga ali mu mzinda wa Lilongwe kumene msonkhano ukuchitikira. Phiri anati pakadali pano palikale mfundo zakayendesedwe ka ndalamazi ndipo nkofunika kuti makhonsolo achilimike pakumvetsetsa komanso kukhala ozindikira pakagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi. Boma silinakhale ndi position chifukwa chakuti president choyamba sana sainire, chachiwiri ngati cabinet sitinakambirane, lamulo lija sitinakambirane, ndene ngati nduna silingakhale ndi position chifukwa ndine member wa cabinet. Koma ndinene kunena kuti chimene bill ija inachita nchokuti inatenga ndalama zimene zikupita ku anthu ndikuzilowetsa mu malamulo akulu a mdziko lino kuti wina aliyense akadzabwera mawa asazachotse ndalama zija kupititsanso ku central government chifukwa chakuti ndiye kuti ndondomeko ya decentralization idzakhala ngati yadulidwa. Ndipo mmawu ake mkulu wa makhonsolo a Hadrod Nkandawire anati apitiriza kulimbikitsa kugwira ntchito za makhonsolo kuti azigwira ntchito mochilimika kuti ntchito za ku makhonsolo zipite patsogolo. Nkhawa zathu zomwe tinafotokoza pa nkhani imeneyi pa bill makamaka omwe idapanga pansi mpani nkhawa zimene zikadalipo sikuti zachoka ndipo tikuyembekeza kuti mwina mawa executive committee kasankhidwa tikhala pansi kuti tipange bwanji kuti patsogolo. Kumano kuchitika pamutu okuti kulimbikitsa chitukuko cha m'madera kuyang'ana chitsogolo ndi chiyembekezo. Kukhazikitsidwa kwa maphunziro a primary aulere mchaka cha 1994 kunalimbikitsa mwayi wa maphunziro kwa ana onse. Ngakhale izi zili chonchi, maphunziro amene akhala kuperekedwa akumalephera kupereka luso lokwanira kwa ophunzira makamaka lowerenga ndi kuwerengera. Mulipoti ili McDonald Tom akulondoloza amene ntchito yogwiritsa mafoni am'manja matablet mu Chingerezi ikuthandizira pa ntchito yophunzitsa ana makalasi ya standard 1 mpaka na standard 4. Kuwerenga ndi kuwerengera ndi nsanamira za maphunziro. Ngakhale izi zili chonchi, chaka cha 2022 bungwe la World Bank linapeza kuti pafupifupi ana 70 pa 100 aliwonse azaka 10 m'mayiko omwe chuma chawo ndi chotsika ndi omwe ndi chotsikirapo pang'ono samatha kuwerenga. Ku Malawi izi kuyembekezeka kukhala mbiri chabe chifukwa kuphunzitsa ana pogwiritsa ntchito matablet kukusintha zinthu pa skulu ya primary ya atsikana ya St. Joseph ku Zomba. Bali kamaonera mabeba alefa kama tuuzaso. Kuyambira lolemba mpaka lachisanu amakhala ndi chidwi chachikulu chopita ku sukulu komwenso amakhala ndi mwayi ocheza ndi anzake pa nthawi yopuma. Komabe chidwi chake chaonjezekera nzaka zaposachedwa apa kamba kuti akumaphunzira kulemba ndi kuwerenga pogwiritsa ntchito matablet. Zisova masamu ndikupanga ndikuimba ndikunena nthano ndikuwerenga nawerenga nthano kuti amayi apita kumunda akalima. Mayi ake Adolika Genti atsimikiza kuti chiyambireni kuphunzira pogwiritsa ntchito tablet mphatso akuchita bwino pa nkhani yowerenga ndi kuwerengera. Kusintha kulipo kochuluka kwambiri poyambirirapo ana kuwerenga kumavuta koma panopa olo ana akakhala kuti achoka ku sukulu kuno kupita ku nyumba akakhala kuti anali mu program imeneyi kuwerenga mwana wanga panopa English chichewa amawerenga bwinobwino komanso masamu zimathandiza so masamu amasovaso bwabwino kuposa amene programu iyi isanafike panopa. Kuphunzitsa ana kudzera matablet kuli pansi pa ndondomeko yomwe pa Chingerezi kutchedwa Building Education Foundations through Innovation and Technology BEFIT.
unduna wa zamaphunziro ndi omwe ukuyendetsa ntchitoyi mothandizidwa ndi mgwirizano wa mabungwe ya Imagine Worldwide, Voluntary Service Overseas ndi 1 billion. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya atsikana ya St Joseph a Ethel Chafuta akuti chiyambire ndi kugwiritsa ntchito matabuleti, chiwerengero cha ana pa sukuluyi chasuntha kuchokera pa 1800 kufika pa 2100. Chiwerengero chakwera kwambiri chifukwa poyambirira ifeyo tinali ndi ana okwana 1700 or 1800, koma chifukwa cha matabu amene wawa ana aja akapita ku nyumba amakhala ngati kuti akukopanso azizawo, zimene zapangitsa onena kuti chiwerengero chikwere kwambiri. Ngakhale ana kuti akakhale ku nyumba tsiku limene ngakhale kuti ana wadwala amapezeka kuti akubwera ku sukulu chifukwa chotena kuti akufuna onena kuti adzagwiritse ntchito matabu. Alinafe Chibwana, mkulu wa bungwe la Creative Center for Community Mobilization lomwe likuyendetsa nawo ntchitoyi, ati ndi okhutira ndi mmene matabuleti akulimbikitsira maphunziro. Ifeyo tili ndi masukulu ndithu oposa 119, kunoko kuzomba kuno alipo atatu, timaitcha cohort 2 ifeyo tili ndi masukulu 104, then tili ndi masukulu ziso ena 15 amene tawonjezera panopa. Awo ndi a research kuti tione kuti kodi program itati yasefukira ndithu bwinobwino dziko lonse bwinobwino kuti zikhozokhala bwanji komanso ndizovuta zanji zimene zilipo. Mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi ya zamaphunziro mu mzinda wa Zomba, a Gladwell Mitenga, ati kuphunzitsa ana kudzera matabuleti kugwirizana ndi ndondomeko zolimbikitsa maziko amaphunziro. Ndikuwa kwambiri kwa mwana amene ali stand 1, 2, 3, 4 kuti akathe kumawerenga bwino, komanso akathe kumasova timasamu ndithu zomwe mbuyo omwe zimakhala zovuta. Ndondomekoyi ikuyendanso bwino nsukulu za m'madera mboma la Zomba, komwe pa sukulu 206 zili kumeneko, sukulu 27 zikugwiritsa njira ya makonoyi. Imodzi mwa sukulu zimenezi ndi ya Mwandama. Ntchito yophunzitsa ana kuwerenga ndi kuwerengera kudzera pa tabuleti yomwe inayamba mchaka cha 2023 ikufikira ana standard 1 mpaka standard 4, ndipo kamazafika mwezi wa August mchaka cha 2029 ikuyembekezeka kudzafika ana 3.8 million nsukulu 6000 mdziko muno. Tipitiriza kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Nkhanizi boma la Nkatabe lati likufuna kuyika ndondomeko zomwe mabungwe azigwira ntchito zawo ku madera aliwonse mbomali osati iwo kumasankha komwe akufuna kugwira ntchito. Mkulu owona zachitukuko chakumudzi ku khonsolo ya Nkatabe ayankhula izi pamwambo omwe bungwe la Temwa Malawi limakondwera kuti lakwanitsa zaka 21 likugwira ntchito zake ku Sisia mbomalo. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Mkulu owona zachitukuko chakumudzi ku boma la Nkatabe a Jacob Moloko anati nzokhumudwitsa kuti dera la Usisia kuli bungwe limodzi lokha la Temwa Malawi limene likugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko, ngakhale kuti mbomali muli mabungwe ambiri. Amoloko kenaka ayamikira bungweli kuti ngakhale lili lokha la chilimika kupititsa patsogolo chitukuko komanso umoyo wa anthu m'magawo osiyanasiyana azachitukuko. Tikukhazikitsa ndondomeko ena kuti bungwe likamabwera lisamatiuze kumene likagwira ntchito, koma ifeyo tiliuze kumene likagwira ntchito malingana ndi zofunikira zakuderalo. Kaya ndikovuta kuyenda iwo apeze njira zotaka kumane ndi anthu, pamene kuchaso kuli anthu. Tikufuna wina aliyense panopa afikiridwe athandizike athe kukwanisa kulandira ntchito zosiyanasiyana zimene boma limapereka. Mawu ake mfumu ya Kulumbwana inati kamba kochepa kwa mabungwe amene akugwira ntchito mderali chitukuko chikadali chotsika ku Sisia. Kuyamba kwa Temwako, that's why kwatipangisa sifesa mafumu ngati ine as a senior chief kwatipangisa kuti tipemphe ena kwa taona ntchito zawo. Nde kukhala kwa awokha Temwa, you know, I mean population imakula ikukula ndiye chonchi. Nde kukhala okha si kutithandiza. That's why tapempha kuti kwabwino kuti enawo abwereso kunoko kuti azithandizane. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Temwa kuno ku Malawi Akondwani Botha ati iwo achilimika popititsa patsogolo ntchito za maphunziro, za umoyo, za ulimi, za nkhalango komanso chitukuko chakumadera. Abotha anati bungwe lawo limagwiritsa ntchito njira yotengera zimene anthu akufuna, ponena kuti izi zathandizira kuti ntchito zawo zikhale zokhazikika. Ku nkhani ya maphunziro talimbikitsa kuti kudera kuno kuzera kuma primary schools ana ambiri azipita ku skulu ndipo azikapeza chithandizo ku ma school. Ku nkhani ya ku secondary school tathandiza kwambiri kuti
timange ma school block komanso tipereke fees kwa ana amene ali ovutikira ma school ngati pakati panopo ndi kuti tafikira mwina ana okwana 5000 imene tinayambira. Pa tsikuli bungweli linapereka masatifiketi ya ulemu kwa anthu amene akhala kugwira nawo ntchito ndipo athandizira kuti bungweli lipite patsogolo. Dera la Usisia lili mphepete mwa nyanja ya Malawi kumpoto kwa boma la Nkatabe ndipo kuchoka ku Mzuzu lili pa mtunda wa 65 km. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa zipatala mdziko muno kuchilimika potsata ndondomeko komanso mfundo zovomerezeka pa ntchito yawo potengera chitsanzo cha chipatala cha Blantyre Adventist. Mlembi wamkulu mu undunawo Beston Chisamire anena izi lachinayi pamwambo okondwerera kuti chipatala cha Blantyre Adventist chakhala chapamwamba kwambiri mdziko muno komanso chayikidwa pa mndandanda wa zipatala zapamwamba mchigawo chakumwera kwa Africa. Daniel Zimba walemba ripoti. Blantyre Adventist Hospital yakhala chipatala choyamba komanso chimodzi chokha mdziko muno chimene chili pa mndandanda wa Council for Health Services Accreditation of Southern Africa COSASA, komanso chipatalachi chalandira mendulo za ulemu wapadera pogwira ntchito mwapamwamba kwambiri mchaka cha 2025 kupambana zipatala zina zonse mdziko muno. Lachinayi kunali chisangalalo ku chipatala cha Blantyre Adventist kamba ka mendulo za ulemu zimene chapeza, ndipo mlembi wamkulu mu unduna wa zaumoyo Beston Chisamire anali mlendo olemekezeka. Achisamire ati zomwe chapeza chipatala cha Blantyre Adventist ndi zopinduliranso dziko la Malawi, choncho iwo alimbikitsa zipatala mdziko muno kuchilimika pogwira ntchito mwaukadaulo komanso mwadongosolo. Pamulingo umene amayeza anzathu akunja Blantyre Adventist Hospital akwanitsa mulingo umene kwa mulingo umene ndumene kuli zipatala za mayiko ena ngati South Africa, Rwanda, Namibia ndi kwina kotero. Izi zisonyeza kuti Blantyre Adventist Hospital yakwanitsa. Komanso tikunena kuti ife akunduna wa zaumoyo tiliso ndi assessment imene timapanga imene timati stepwise assessment imene Blantyre Adventist Hospital mu zaka ziwiri zotsatizana chaka chatha ndi chaka chino akwanitsa kukhala ndi status timati 5 star. Ndipo mkulu wa chipatalachi Akhebe Kasinja wati iwo amalimbikitsa ogwira ntchito awo kugwira ntchito modzipereka ndi motsata ndondomeko komanso ubale ndi thandizo labwino kwa anthu omwe akuwathandiza. Zikutanthauzatu zimene zikuno panopo m'Malawi muno kumene mungapeze ma services apamwamba komanso otetezeka kuno kuti kudziwa kuno kuti ndi panopo chifukwa zinthu zathu zambirizo zotaziyeza azipeza kuno kuti zili bwino. Pofika mu mwezi wa Septemba chaka chino, konsolo ya COSASA yavomereza komanso kupereka mendulo za ulemu ku zipatala 1671 muno mu Africa kuyambira pamene konsoloyi adayikhazikitsa mchaka cha 1995. Kuperewera kwa zipangizo kukupitirira kukhudza ntchito za chipatala chaka chene chimene chili pansi pa bungwe la Malawi Against Physical Disabilities. Mkulu wa bungweli Mike Nyirenda wanena izi pamene amalandira thandizo monga njinga kuchokera ku bungwe la Gift of the Givers Foundation. Izi ndi zina zimene Nyirenda anayankhula. Kingsley Kanjirawaya ndi mlangizi wa zaumoyo ku bungwe la Gift of the Givers. Panali gabu yari banana kama kama wheelchair kuona kuti afajisanga kwanisira kupoteza nawo ndio balo mene tu na Gift of the Givers ndi mavukajira mene unamba 2022 mpaka na panopo tiona kuti ngasi yako kuti kana kwa kuti ndipo chanisa kuti nchipata kupempa kunano kuti Phungu wa Chilomonika Bula na Ncholi mu mzinda wa Blantyre Noel Lipipa walimbikitsa achinyamata kugwiritsa ntchito luso lawo potetsa mavuto m'madera mwawo. Alipipa anena izi lachitatu
pamene anatsogolera mwambo wopereka zikalata za maphunziro kwa anthu 205 amene amaliza maphunziro a ntchito zamanja pa sukulu ya St John Paul makamaka. Daniel Zimba akufotokoza. Kunali chimwemwe lachitatu ku sukulu ya St John Paul 2 mu mzinda wa Blantyre pamene abale ndi anansi amaperekeza okondedwa awo kukalandira zikalata za maphunziro a ntchito zamanja, magawo azosokasoka zamagetsi, zaluso ndi ukadaulo wa makono komanso za uphunzitsi. Mulendo wolemekezeka pamwambowo yemwenso ndi phungu wa dera la Chiromoni Kabula Nanjoli Anowe Ulipipa ati nthawi yakwana tsopano kuti achinyamata adzigwiritsa ntchito luso ndi ukadaulo wawo mopindulira dziko lino malo modalira kulembedwa ntchito. Pali mavuto ena amene ozonati mukamayang'ana mavuto ngakhala mu society muja muziona society vuto limene mulionalo muzikhala pakatikati kuti vuto ili solution yake ndiye iniyo pobweza solution pati mapanga business mmene anthu amalemerera atu. Ndipo mawu ake mkulu wa zamaphunziro pa sukuluyi a Felix Nanyalo apempha boma kuti likonze misewu imene ili m'madera ozungulira sukuluyo. Ndipo a Anderson Gama, mmodzi wa akuluakulu pa sukulu ya St John Paul 2, wagwirizana ndi zimene anena Alipipa. Ma skills amene alandira panopa akagwiritse ntchito. Chimene ndikufuna kulimbikitsa pamene chona kuti kulambiri amene apanga akwaya ma skills ngati omwewa koma iwo akapange add value akaike zina zatsopano kuti ku market kuja anthu akathamangire komanso akakonda. Akapanga chimenechi ndiye kuti akakwera nsika kunjako chifukwa kuti pa market ipo anzawo alipo kale. Tasha Muluda ndi mmodzi wophunzira amene alandira zikalata za maphunziro awo pa sukuluyi. Anthu amaphwekesa kuti tailoring amanena kuti aterala kumaphwekesa komano muterala chimene nganene nchokuti chinthu chatenga pale foti aliyese amafuna kuvala. Sukulu ya St John Paul 2 yomwe ili pansi pa Mary the Queen of Peace Catholic Institute adayikhazikitsa mchaka cha 2008 ndipo pakadali pano yasula magulu a ophunzira 11. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomiti yake. Bwalo lalikulu la milandu lakana pempho loti chisankho cha phungu wa dera la Lilongwe City Ngwenya chichitikenso. Anthu ndi magulu okhudzidwa kupitiriza kupereka maganizo osiyana pa nkhani ya thumba la ndalama zachitukuko la CDF. Ndipo mulipoti lathu lapadera, McDonald Tom akulondoloza mmene ntchito yogwiritsa ntchito matabuleti ikuthandizira pa maphunziro a ana standard 1 mpaka na standard 4. Munali ndine Tabi Kamwangala Munifumbo.